Кунардонь пингста мокшэрзянь ломаттне корхнекшесть, што эрь кудть ули сонцень кудванфтыец, лемоц сонь Кудатя. Тянь колга тейнек сяда крхкаста течи азондсы «Мокшэрзянь подворье» музейно-этнографическяй комплексть оцюняц Светлана Борисовна Подгорнова. Шумбратада, Светлана Борисовна. Шумбратада. Мезе тейнек азонттада течи? Ну, эряви азондомс, што пяк кунара, ингольдень пингть, Кудатясь ашель вообще. Ульсь Кудавась. Тяфтама мокшэрзянь шкась, Кудава кортась колганза Юртава, юртонь кирди, кудонь кирди ава. А Кудатясь ашель, тя уже потом сон кармась тяфтама персонажсь улема. И вага ся Кудавась, ся шкась, конац лездсь кудонь азорти и кудонь азоравати кудонь тефнень тиема. Штоба кудса порядок ульсь, штоба сембе тазат ульсть кудса, штоба вообще эрясьть лац ломаттне кудса, и тянди помогась Кудавась. Но сельде, мзярда вага руснень эзда, руснень-мокштнень марса эрясть, руснень ульсть домовой, кода кортасть рузкс. Ну, а минь тяфтама вага кармасть корхтама, што Кудавать кармась улема мирдец, конань лемоц Кудатя. И Кудатясь, сон станя жа помогась, кода и Кудавась, сембе тефнень кудса тиема. Эряволь мархтонза, конечно, эрясь сон кудса, пяна кудть ваксса, корхтасть, и што сон тяфтак кодамовок не проявлял эсь прянц. Но если кудса неполадок, если кудса скандалхт, если кудса кати-ки сяряди, то домовойсь, Кудатясь, мог и пошуметь малоськат. Ну, а минь мархтонт тячи тийтяма вага тяфтама кудонь сувенир, конань лемоц Кудатя. Азость, мезе тейнек эрявкста тя тевти? Тя тевти тейнек эряви мешковина пакшт, сюрет, ну, синтепон, штоба вот тяфтама форма улель круглай Кудатять, клейсь, ну и сельмонятнень тесаськ, остальной сембе сюретнень эзда. Эста тогда ушедтама? Давайте, ушедтама. Мезьста ушедтама васенда? Васенда кафта кусокнят, да, мешковинань кусокнят. Мон максан тейнть синтепоння. И просто аккуратнойняста эряви васенце слойть просто завернуть, штоба омбоце, мзярда омбоце кусокнять карматама заворачивать, чтобы не просвечивал синтепонць. Просто тяфта, да, и чтоб круглайня форманяц улель. Ну, а сяльде, и вот тяфта путсаськ, да. А сяльде, кода кяскавняти, тяфта вага кочкасаськ, кода узелокняс. Вага тяфта, чтоб лисель. Тяни керхтама сюренят, и кяскавнять минь сотсаськ лацкас. Да? Да. Ну, кафта-колма раз, вот тяфта вага. Тя анок, мезе сяда тов? Так, сяльде минь карматама, пока кяскавнять кадсаськ, и сяфтяма сюрет, и сюреста карматама понама тяфтама вага кяднят и пильгонят, заготовканят тийтяма. Кельгсы, конечно, чтобы сондеенза лофценя каильхть, кодама угощение кадольхть. Чтоб кудса ульсь всегда порядок, кудса чиста улель. Сон аф кельгсыма, зярда шрать лангса мезевок кадонцазь, кодама крошкат, рдазу сяканят, сон сянь аф кельгсы, конечно. А мон нинге ва тага марсине, што корхнекшнесть, кда ломанць туй лия кудс эряма, эрявомаль сявомс маштонза. Да, ну и сейчас, даже сейчас ломаттне тяфта и тиендихть. Ну, разное. Раньше, например, сявондсть карь, ташта карь, ну и тоза вага корхтасть, чтобы, ну, либо простой валса кудатя или кудава, адя маштонт, озак карьти и усктя од васти, да, тяфта корхнесть и корхтайхть. Кие карьса, кие сейчас вага современной мирса, кода тиендихть иногда, сявсазь тяльмоть, тяйсазь сембе мусорть, и ся вага мусорть мархта корхтайхть: ташта кудста од куду адя мархтонк, кда хочешь эрямс мархтонк, адя мархтонк, кудатя. Пара, а мезе тяма седе тов? Тяни сюреня керхтама тага и крепондасаськ. Васенда ульма титяма тейнза кяднят. Кяднятнень эряви тонгомс. Тяса вага дырканя титяма ножницатнень мархта, аккуратненько. Чтоб да. И нолдасазь кядтнень. Тяни пильгтнень тяфта жа. А и мезе эряви тага нинге тиемс тенза? Тяни минь титяма тейнза тяфтама вага карнят. Да. Мешковина пакшста титяма карнят. Но начала эряви вага тяза пильгонянзон лангс клеямс тяфтама вага заготовканят карьхненди. Керхтама побольше кусокнят, чтоб сяда лац лисельхть карнятне мешковинаста пакшкат. Тяфтама квадрат. Тяни минь кудатять улихть шаренза. А шарьхть кода титяма, а шарьхть титяма очень просто. Нитканятнень, лишнай нитканятнень, вага мешковинась аф стака, да, нитканятнень лихтемс. Ва тяфта вага синь. Чтобы шаренза тяфта вага не торчали, чтоб лацкас улельхть, тоже клеясаськ малоськат. Шаренза анокт? Шаренза анокт. Тяни клеясаськ сельмонянзон. Сельмонятнень рамасаськ, конечно, магазинста, коса рукоделиятнень сембонь можна рамамс, тосовок тяфтамовок сельмонят. Можна тиемс, конечно, рисовамс картона пакшнень лангс, да, кагодть лангс. Но тявок сяда интересна, сяда лац лисихть. Мешковинаста таргатама сюренят и вага тяфта вага серединаста соцаськ, а сяльде тяфта вага тесаськ. Интересна, да, пачку явсаськ, и тяфта вага кармай шалхконяц и саколняц кармай. А тяньвок соцаськ сюреняса. Сяда тов, ну, минь кургонянь келядсь, тя мазы коцтта. Сейчас рисовасаськ кургонять и вырежем васоньбельса, и кармай кургоняньке. Прям сакалхнень лангс можна клеемс. Чтобы лац ащель кудатяньке, чтобы можно было полканять лангс сонь озафтомс, тяфтамок подставканя тиеттяма картона пакшста, конань лангс клеятама мешковина пакшке. Вага тяфтама мазы кудатязе ули моньге. Тяни сон кармай ванфтома мельган и мезе тиеви монь кудсон. Тяфтама вага кржа пенкс ули кода эстентьке тиемс сувенир. Можна эсь кудозонт или кинденьге казненди. Оцю сюкпря тейнть, Светлана Борисовна, од няемазонк. Да, васедемазонк.